JLS Tulungagung-Trenggalek tak habis-habisnya. Biasanya akan beraktivitas pada siang hari. Ada pemandangan berupa pancuran air seperti air terjun. Di beberapa lokasi ada warung-warung, memukau pengunjung dengan pemandangan indahnya yang bersandar di tepi-tepi pantai. Di sepanjang JLS para pengendara akan disuguhi pemandangan perahu. Kita bisa menikmati hidangan sambil melihat pemandangan pantai dari atas tebing. Warga sekitar JLS berprofesi sebagai nelayan. JLS Tulungagung-Trenggalek di sepanjang jalannya, di sisi jalan yang berkelok di antara perbukitan. Siapa saja yang melewati JLS akan kagum dengan keindahannya, yang menyediakan minuman maupun makanan untuk pengendara saat melintasi JLS.